Men Nókis rayonı Qutangól MPJ agenti Avezova Svetaman. Bizler Agrobank tárepten jeńillestirilgen hár túrli kreditler bar. Máhálle loyihası, bizneske birinshi qádem, Prezident qararınıń 312-ge arnalǵan da kreditler bar. Hám bizlerde 12 procentlik kreditler de bar. Qutangól sebebi awır aymaqqa kirgen. Eger qáleseńiz, máhálle loyihasınan plastikke salınadı, kepil menen 50 millionǵa deyin beriledi. Siz sharwashılıq ya birde tawıq, anaw-mınaw alıp úyde shuǵıllansańız boladı. Bizneske birinshi qádem 5 millionnan 17 millionǵa deyin 4 jılǵa beriledi, 6 ay lgotnıy dáwir. Keyin 6 aydan keyin основной nesine tóley beresiz kredittiń. Áyel adamlar úyde otırıp pishırıq pisirse boladı, tigiwshilik penen shuǵıllansa boladı, mashina alıp. Sonıń menen biznesińiz baslanadı hám úyińizge kishigirim ya birde ózińizge dáramat alıp kiresiz. Eger qáleseńiz, hár túrli kreditler bar. 12 procentlik kreditlerden hám alsańız boladı. 10 millionǵa deyin naq beriledi, arjaǵı Qıtay sawda magazininen ózińiz qálegen úyińizge